Wann do muss e Creeper explodéiert sinn oder sou. Sou, elo ass hei mol manner Waasser. Oh, hei ass awer nach déck en Undrang. Oh freck, dat ass e rise Lach hei. Riseg, Et ass riseg. iergendwéi däischter hei ginn. Hunn d'Fakelen de Geescht opginn. Ja. Dat blöd Waasser wat hei iwwerall higelaf ass. Mann, dat hei. Charles, wou bass du? Hei ass e ganzen Höhlenduerchgang deen duerch d'Mier kënnt. Oh nee, ech sinn erstécken, ech erstécken! Du hues jo net vill derbäi. Ah, Mann, ech si erëm erofkomm. Ech sinn elo schonn zimlech déif hei. Ech hunn nach de Sand fir d'Lach zou ze man. Mann, du si riseg. Nee komm mir bleiwen zesummen, wann s du elo scho gees. Jo ok, ech kommen erëm erop, ech gesinn dech. Ech baue just nach e bësse Kuel hei of, well Kuel ass ëmmer gutt. Well esou vill Kuel hu mer nach net, fir wa mer eng ganz Stad bauen. So. An ech nëmme de Gravel. Hei ass Kuel en masse. Sou vill Waasser ass hei, gell? An hanne geet nach en aneren Duerchgang Ech weider. hu lo eng Kuelquell fonnt, gell? Ja. Ech hu lo schon 20, iwwer 20 Kuel ofgebaut. Ah, hei ass hei vill Waasser. Dat hunn ech sou nach ni gesinn. Dat ass esou e risegt Lach, dat. Ech hunn nach ni esou vill Kuel gesinn. Ja. Do ass nach, geet nach weider, dat ass onméiglech. An nach! Lo mol seriö, gell? Boah, ech hunn d'Waasser endlech gestoppt. Soen elo mol gläich wéi vill Kuel ech hei ofgebaut hunn. Ech mengen et si déi ganz Zäit Zombien nach hei ronderëm lafen. Geet nach weider. An hei ass nach Kuel bei mir. Sou, dat war et awer och schonn. Ech hunn elo nëmmen 33 Kuel op enger Plaz ofgebaut. Ah schonn? Ja. Ok, ech mengen wa mer dann elo gläich fäerdeg sinn, géif dat mech arrangéieren. Jo. So Charel, dann du kanns mech ënnerbriechen, ech. Enfin ka eise ganzen Oktopus mol duerch d'Waasser erof an d'Höhl kommen. Jo. Majo. Bon, da geet de Charel, ech maachen nach zwou Minutte weider hei, hunn ech e bëssen duerch d'Höhl. Ech passen op, dass ech net stierwen. Ech maache mer hei nach just séier, ah nee, ech kréien dat elo net zou. Oh, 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 wat war dat doten? Hm. Ah, waart, ech muss awer nach hei iergendwéi a Sécherheet kommen. Hei ass nach en Oktopus, enfin. Du mat dengen Oktopussen. An do ass nach een. Ech kommen och hei eran. De ganze Schwamm hei erakomm. Champignonen huelen ech der mat. Ech gesinn en Noob. Ech mengen ech brauch mech emol bei dech well ech. Ei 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 ei, ech hunn eng mega gäil Këscht fonnt. Hei kënnt iwwerall Waasser era gell, dat ass Atlantis an deenen Höhlen hei, dat ass Wahnsinn, ech komme wierklech bal net méi eraus, ech weess och net wéi ech erakomm sinn. Eieiei. Ah, ech hunn et. Sou, lo ass mäin Inventar scho erëm Sou, gläich voll. majo dann, Äddi, Äddi. du méchs alt schonn de Pit, kënnt, da kënnt Iech nach mam Pit weider Ënnerhalen. séier. Ja. An ciao. Ciao, bis herno. Ja, elo si mer och nach hei alleng ouni de Charel an der Höhl. Hoffe mer, dass mer dat heite iwwerliewen. Baue mer mol dee Moossteen do of, well ech mengen, dat kann een ëmmer gutt gebrauchen. D'Pickaxe, déi ech matgeholl hu, sinn ëmmer net futti. Dat ass och mol gutt Eisequalitéit hei. Ass bëssen traureg hei ganz alleng. Esou fillt sech de Gronkh also ëmmer wann e ganz alleng muss seng Let's Play. Folge maachen. Weider Steen ofbauen. Ah, lo ass se futti. An nach déi aner. Baue mer heimadder mol nach e bëssen of. Sou, dann hu mer gläich en gudden Deel vun deem Steen hei ofgebaut. Déi hei Pickaxe misst och elo iergendwann eng Kéier d'Geescht opginn. Ah, et si si Spannespawner. Ass mir elo eréischt opgefall. Sou. Sou mol hei den Steen hei esou gutt wéi ausgeschluecht. Hei hu mer es nach e bëssen. Voilà, dat misst elo duergoen. Hei hu mer nach Kuel. Geet an all Richtungen hei weider mat Kuel a mat allem wat een nëmme sou kinnt gebrauchen. Ech man mir gläich souvill Kuel dass mer emmer e Stack kënnen dernuewen an all niewe loossen. Hm da geet hei weider a mol kucken. Hm. Hm. Weess du mol eppes? Do hunn ech lo grad Eisen erbléckst do ënnen. A ganz, ganz, ganz vill Kuel. Ganz vill Kuel. Also u Kuel wäert et eis gläich net méi mangelen. Ass ëmmer flott sou eng Höhl déi eigentlech onendlech ass. Do gi mer och elo nach gläich hin d'Eisen ofbauen dohannen. Kucken eng Kéier op d'hei. Natierlech geet et hei weider. Awer net wäit. Awer wa mer zeréck ginn entdecke mer nach e do Eisen souguer zimlech. So. Dann hei nach Kuel, Kuel, Kuel. Jo, gi mer mol heihinner. Also iergendwann eng Kéier muss mer eis soen, dass mer genuch Kuel hu well et ass jo elo nach gaang Kuel ofzebauen. Jo am Moment kann een ëmmer Kuel nach ganz ganz gutt gebrauchen. Mir hu elo genuch Lagerplaz fir dat alles anzeraumen an eisem schéine Lager. Voilà. Gi mer hei mol eng Kéier hin. An hei ware mer scho, well dohannen ass et scho méi hell. Do war net dat, wat ech wollt. Nee. So. Ech hören hei dauernd Zombie-Geräischer. Okay, dat war et och hei mat der schonn erëm. Ass och erëm eng Saakgaass. Ech mengen do war jo och eng. Hei ware mer nach net. Eieiei, an d'Inventar ass och erëm gutt gefëllt, gesinn ech. Hm, hu mer da näischt wat mer net brauchen? Hm. Ech géif soen, deen ee Stick do, dee kënne mer fortdroen, op dee kënne mer verzichten. Mir gi do léiwer e puer Schinnen ofbauen. Doranner gesinn ech méi Wichtegkeet wéi un engem Stick. Sou. Iwwerall héiere mer Zombiegeräischer, mee nach hu mer der net vill begéint. An dat hei ass erëm esou eng.